Kardong pini nili tumlong ferangke klembang putum ben nili tum tong sekot pen ferangke abancang pen itu lamna baklang ke lapuendo pini nili tumlong do digital news forum president secretary do labente dokmuka press club president secretary labente nili tum Hauraghat subdivision press club anitum pen cetong si pini tong sekot nang lituman nang hang pen lam thena baklang na pulo non malong nini thompen ke viral mate hur ke chudut alam the Ranveer Hanse karbi content amalik alangli nili tumban ferangke atumaban karbiang longa ferangke ke kaddu go bantani respect pipi man pipi piun pidorde hala so kipu alam the sini itu men ferangke athengnu wangnang koklo lapen nilitum alang lipan thang tu phudunde kumane alang li personally kache phudu kok tai kumane alang lipen asapo kache tonte do kok tai hala solong puti nangli Ranveer Hanse karbi konten amali nangli doan karbiang long ferangke pham patipon pruike nanglita kicok chelu ate nangli sipu nanglita high educated menit putih highly educated menit pusi cipu lapen nangli ke mass and communication do pusi cipu putih nangli ko son ng charli dunrong nili tu manang tanta ko son ng charli dunrong si nili tu ban karbiang long media doan manapa tipon pruilo pini karbiang long mass and communication ke apensi al PhD kuritum dulu pini rong para sanghodo pini terona sanghodo pini komane tum non charli bom hala tuman ko pilo nangli ke mata lang plot lama mate nangli mek eglong le det manangli pini ke thek bhari award ke long tum do hala tuman ku pilo nangli ke matra nangli kupi ke mata se karbiang long a media tuman an ke lang plot pik putong ji pulma lapen te isialam the nangli kipu karbiang long media ke mitrik ta pas pe andar mitrik tum si claim har secondary pas pe tum BA pas pe tum si claim अच्छा नंगली ला आने के थेगलो नंगली चीनी मा दो मा थेगलो मजे कार दा मीडिया लो निकले में तुमके बीए पास वेक नहीं हायर सेकेंडरी पास वेक नहीं लापे मासन कम्युनिकेशन दो वेक नहीं पुगुनाने के तो कुदो मा नंगली को कुपी तो मतर नंगली जों से के थेग पी का बांग फूलो बोलते नंगली होला माथा जी बोलो नंगली कुपी लो का माथा रंगे पीनी नीले तुम के क्लेम क्लेलो माने तुम nili tu mana ngejong kopi nangli ngejong ni ahemku Ranveer Hanse alang ya ahem nili tum chini ne nono mat nili tum ahem chini ne sita nili tum ahin pen alang li pantang kipu jia thai ta ve la pen kedam tang an alang nili tum alang li pantang kacu urta ve tang kace phuda ve tang kaci punang jia lam sita me ave sita kedam tang a video lang li sia video ka monai pen ko matni a media person pen alang li pene ning samse da mase alang li hala pan se ke boy puselang li lam klar ka chipi sita alang li lam ka ning je bang ke phar thek thelu ne madang de ka ning je tong ke thek thelu ne sita alang li ke most highly educated and intelligent person puselang li amina ma ke chipu tola ta ni tum nali phanang bisas lo sita nang li hala ke phar thek lo ne mate kaning ye binong lo ne all over karbiang long a media a reporter do anaphan nang li ke nilitum nang li par respect nang pinangji bole nilitum non press bitang hangali ma press mit kang ni gali nang li respect nang ki pg la ke nang li ning ke hang nang li nang pingtung polotang te nang li pipo ingtung te pol ke nang li lam lo lapen karbiang long rat bang respect pg pipe hala ke bang ani anutin aning se ka pre asini tum dak nang li phanang ki pudunji nang ki puji nang li phan respect nang pino nang pi nang ne pule nili tum press meet kang ni kali sita nili tum ning duka bang ke nang li all over karbiang long reporter phan kapin rem lapen lampar ganing dia joine si nili tum chak ne lapen char yunu da nang li phan le nang pu pusita no nili tum nang li nang churi repin pen nili tum kupine karbi content phan junu da ningje polutang te nang lita thurvek ko lapen nang li lamklar ti pilo tumi lamklar ga ti pigala ka nili to manang ke therong
nili tum non press meet kang ni ge nangli panang ather ta kali lasi nangli ki pu bang ke upai na pai mu nili FIR pidam detta hai FIR ki pi hormu ke nangli del ke the kali lapen non nili tum chingwai bomlo nangli pan ke nangli video ke selam long nili tum thang nanga chu chudun phorove thang nanga churia ve nangli nili tum la an nange condemn la an lampar kan inje la soteng lo pute nangli pan ke nili tum pasta soita kes nampa bon unjong se hok lo tang te lapen non mat at present nili tum chingwai bom lo lapen nangli pan kes nange piji ke nili tum personal ang pipe all over Karbeng long all mi do ana reporter ching room si nangli pu thak la pu song si lam hoi nang piji nangli charting cheto war cheto rock anangli mo la ke nangli ning chi rui re pulo tang te la ke nangli prang si phopo nili tum manang theri nili duty nili tum cheklem lo la pe nili tum pupe je kaddo ko ve mel lap lo pu nili tum chi pupe ko mat ne do hala phanangli nangli pu vet no la pen nili hin pen isi lam klal ke pidung kang tunggel han lo non labang sokar bi content ko video ke monai lo ong dung ladak nili tum chinilor amuni tadu comment ki pidun nili tum directly jong dak ko lake APHLC pula regional political party ki claim abang pia tum penang an comment ki junno ki pia tum do lapen be kapre political party atum lason pidun de lapen theglong le nili tum political wing kali lapen political pe nili tum ka cherap thang tabe nili tum ke middle sidu nangli tum yong sinang hang pulodang te nili tum wangko komane yong sinang hang pute nili tum puputa nili tum ke angbong sidu lasi laso alam ke chipo long komat ni party alam hoi ke pawang ye phan ladak ke lam nang monai dun ignang ni lapen isi bang ke ason tinalong sida kedam tang MLA agar bida singing leng a video ka viral apu thak penang an Karbeng long media phan mane ka padaun je aning hang atum du thek seratum kali entalata lapen news lang veratum ke nang tok dun de la arta ke komatum lapen matha thek the tum si lahaya comment ke ketok lasi monili Karbiang long rat lapen especially Karbi content ahem ku Ranbir Hanse phan nili tu mahin pen kipu ke lahen lo nangli news lang tha kedam tang beda singing leng MLA alang li video ka viral hu news pima pipema nangli news dam ra check dam tha lapen hala news kilang le tumta lang le pin pen comment bang pidun tabri nil tum batai kon si ki pima ki pipema ke hala news long le lang damu a channel konani a channel ki pipe da dota hai sita ong dung a channel ke bida singing leng a news ke pilo lapen pangdak lo lapen penang an a news long ke padam lo kasi ong dung atum ladak mane advantage ang chuan atum dopik komen long thek long teng pulo tang te kali galang la bida singling kali galang bida singling news lang no nang le tum Karbeng long live ma news 5 ma news fast ma b news ma Karbeng long today ma program la son si do halo dang nang le tum check dam pima pipe ma an le nang le tum komen along bang पैसा की डिमांड दो कोमाने मीडिया तुमके गोदी मीडिया नीले तुम कॉपी लोगे क्लेम नीले तुम फान नांगजोंग दालो कोमाने पैसा की डिमांड मते होला फनामेन एदोंग नांगली पकलां दागो नांगली रात फान पाती पोनरी नांगली कोमाने फान अनिंग पदुरी का काम क्लेम री नांगली पूदा खाई नहीं नांगली आमु का सांग हो नांगली तुमके पैसा की डिमांड laan पुते और दाई पूदा को नांगली पेन के चिपो कोमाने चैनल से नांगली लोग नाटक दुन पुते हाला फान पूदा को नांगली Karbiang लोग रिपोर्टर फान पकोय प्रोम प्रुरी Karbiang long reporter tum do clip kle pini Karbiang long reporter tum chekloi Jonathan news represented lo pulo de Karbiang long upilo ing samri son man medeji ma nang litong doan a news ta ridam poma ato kono tanang lipaklang poma keso kiun e pen chenglok ke bo phe kele lo nang litong paklang ko nang litong adam phe to kono nangli long arni sibak tok maje komane keso komane department komane lason tu paklang duma
Kumane pan kirap lo an, kumane pan kisung ki podun anu aho dak pan kewan tu. Nangli ko ana paklang dulu. Nangli phan ini tum nang mata kimisi nang mata. Karbi konten tu kimisena bang pulo. Karbi konten tu kang pu. Ranbir Hanse ke kimisena bang pulo sini tum hok lo. Amen heklo lo. Nangli long kan itu bang follow dul. Sita me nangli inut bahini ke chok celong. Nangli hapu jong wedre si kadu we karbiang long arat pan pon prui lake nangli chokje nangli patan itu karbiang long reporter do an pesi nangli pada condemn lape nili tum ta condemn nangli pada nanglang plop ji nili tum ta pini karbiang long ato kano kepaklang nangiadim karbiang long pen kupima kiron ke bak ke pacetangal adim karbiang long no ko anma develop le adim kepaklang nang li tonga paklang ma la pente la Ranbir Hanse lo karbi konten lo Ranbir Hanse ke pusolo penangan karbi atum iditum karbi atum doan komen ki piadun tum nang li tum matha pamesi komen tok dun lo ma nang li tum chini pamesi komen tok dun lo ma komen pidun lo ma je nitum contribution abe khai pantu pini nilitum perangke tum jongsi claim pipe pote pini Ranbir Hanse tong nang claim poma pini Ranbir Hanse si nangli tum chuhang lo pote nangli tum long Ranbir Hanse si news nang cover poma nangli tum Ranbir Hanse si content long nang dipon poma pini komane ke su pini komane ke so pini komane ke kile ne kinma kile hala sopan ke paklang ko pilo Ranbir Hanse tong ke paklang nangli tum ta matha pa mekatha je karbiang long reporter tum pinangana tum ke gudi media pasal tum mata kono tala nangli tum jong ite jong dak no nangli tum bang bang pati pon fruiri lapen komen ke to tum nangli tum bang bang pati pon ri nangli tum mata pa meka tu nangli tum joine si nili tum da kere nangli tum joine si nili tum news ke clear pulote nangli tum manang paklang di pede tu ma nangli tum manang khan di pede tu ma nangli tum manang pali di pede tu ma lasi nangli tum ta matha pamekale komen tok dunoi matha pamekale nangli tum ada dalam data pudunoi nili tum media tum pini all karbiang longa media tum mantan itum do klipo pini karbi konten betong nang rapuma komane ki sum komane ke jahime komane jangre komane ke thek te komane akeng ke lok komane akeng te kok hala tum ke paklang ke komalo ka paklang Ranbir Hanse tong paklang ma mate nili tum perang ke tum paklang lasi nangli Ranbir Hanse karbi konten amali prab jimpen karbiang longa media doan pan nangli dia cohang vek ning lape nangli nang heri nili tum ban jong sibo sondak pote nili tum ta FIR pinang kong po nang herere nili tum nang herere nili tum karbiang long doan na media celang peti nangli panta nili tum nangli nang kokpu nang chini nang kokpu lasi kado kawe karbiang long solang dora doan ban nilitum isi cuning ridun lo nilitum unan ke nilitum khai panang claim pilo karbi a society pamisenang punitum claim pi borilu komane ke chokche komane ke lele komane pen ke chokche bangban pudun pen komane ka chohang der hola tumani tumam pudun ge hola tum che powe nang tu doan perang ke ban pati ponri lasi nili kado kawe ban karbiang long solang dora doan lapen Ranbir Hanse pan dia cohang loipu alam the pusi dalam the ri cek lo kewang dia son ke la awe det nang po pusi nili alang lipat klar tak menjongkot lo nili tuma ahin pen nang lipan nang chuning rilapen isi nang lipan nang kether putakali lapen nang lipan nang ki pudun tot putakali nili tum nang lipan nang kether ya kam ase ave tapi nil tum ke thera tum takali nangli panang ke puto dia tum takali sitan nangli ke chok cheder ak jok si nangli taduk abe panang pati pon pruya joini si nili tum ke chak no dak lapen nangli personally puwang hala le belek alam personally nang puwang hala le belek alam non ke nangli social media long pache thang flupen all worker beng long pan ke pamang huji pu kabor ilong la so long bang nili tum panai condemn bang ke nili tum nangli pan sita mini tum nang condemn lo lapen nangli nang kether ke nili tum ke ferere lape nangli patumi lang la so video ke klang je FIR pide thai pu pinon sira nili tum nangli phala pu son se FIR nang piji nangli nili tum
all kar benglong media celang paksi nang li puthak la puson si FIR nang PG nang li jeta warnu dagi nilutum nang li tumi ki pu FIR nang PG ko mati nang li ke lam dia ke cho hang ya lam ke hello lo nang ke ther tu aja nilutum hang ke nang theri nang ke ther be nilutum theri nilutum duty pi ma nilutum ke claim nang nilutum chi chini lapen FIR nang pi pu la ke nang li ning ke hang